Hola amigos, ¿cómo están? Soy Ricardo Villesana, Botas Negras. Aquí saludándoles, son las 6 de la mañana, 6:30. Estamos aquí tratando de grabar a las urracas. Ya saben, esta nueva etapa desde la cuestión del YouTube, que no puedo utilizar música, realmente ha brindado un montón de oportunidades porque me he metido de lleno al sonido y es otro rollo. No es nada fácil, sobre todo aislar los sonidos no es nada fácil. Entonces ahorita estoy persiguiendo las urracas. Ya van varios días que quiero agarrarlas, pero hay demasiado ruido. La gente pues se la pasa de fiesta, los camiones, la cuestión de la vida cotidiana. Entonces, bueno, aquí estamos listos para grabar las urracas. Ya empezaron, pero bueno, pues quizás se vayan a colar algunos sonidos extras, ni modo. Ahí vienen un par de cuestiones muy interesantes, pequeños documentales que ya voy a empezar a hacer. Entonces ahí les estaré informando. Por lo pronto vamos a grabar las urracas, ¿eh? Venga.